Aleyakanaha umbain husuga tontu hamu asa unang magdosa hamu molotung adong na magdosa adong do pangodiat tatuamai ima Jesus Kristus pagtigogi ibana do pagtingganan pasayon aka dosata alay dadaholan dosata tung dohot do dosa ni sendok pagtibion sianon do taboto naung tatade ibana monota garoti aka patingna namadok hutata do ibana alay dang digado di patikna pagabus doi dang adong hasitongan di bagasan ibana alay na mga gado ti hatana nang tutu magok haholongan ni rohani di bata di bagasan ibana siali mata boto kita di bagasan ibana na mandok mian di bagasan ibana ikun di parangion masongon ibana alay dongan na hinaholongan dada patik na ibago na husugat tu hamu patik naung leleng do na di hamu sian mulana patik naung leleng ido hata na binege munai torop do na ibago na husugat tu hamu sitong doi di bagasan ibana dohot di bagasan hamu ay nasal puma na holom nunga maksinodang nuaing panodang na sitongi halak na madok di bagasan na tiuri ibana huhut di hosomi dongan na toktong dope miani di bagasan na holong go hadi dongan na ido na bian di bagasan na tiuk nang dang pagasipan ibana alay na makosongi dongan na di bagasan na holom doi di bagasan na holom do dalan na dang diboto manang tu dia ibana lau ay di papitung na holomi do matana hubain surat tu hamu aka anak tibain nang sesa dosa muna ala niguak nai hubain surat tu hamu aka ama alay tada hamu ibana nasian mula nai hubain surat tu hamu aka doli ala nau ditaluhon hamu pagjahati hubain surat tu hamu aka anak ala itada hamu amai nunga hubain surat tu hamu aka ama ala nau jata hamu ibana nasian mula nai nunga hubain surat tu hamu aka doli ala magogo hamu cala alamian hata ni debata di bakasan hamu cala ala nau di taluhon hamu pagjahati undang maha holongi hamu poktibion nang akan na di bakasan na anggo di haholongi halak poktibion dang di bakasan ibana holong ni rohani amai ay nasa na di poktibion ima lomo ni rohani daging giot ni rohani mata dohot na manengan sinadongan dada sian amai anggoi tung sian poktibion do cala na lau salpu do poktibion rap dohot akap pinagyagiot na alay na mian rodi sareng ado na mangulahon lomo ni rohani debata hamu aka anaha tikipapude do nuaing cari songon naung binege muna na enggo antikristusi nungalan gabe antikristus siani do taboto nuaing matiki pakudi sian tonga taron nian hagogon nasida alai dang dongata nasida ay out dongata nasida udung manasida do hot hita alay neng patak manasida naso dongata saluhut nai nang miniahan na badiay do hamu cala saluhut hamu ubotosa hubain pe surat tu hamu dada araso di boto hamu hasitongani ala nong di boto hamu itahe cala dang sian hasitongan nasagabus isi dusi pagabusi iaso nama swadaho namadok dang Kristusi Jesus ima antikristus naman swadahon amairo anaki kanup naman swadahon anaki dang diibana nang amai halak nama katapotron anaki diibana do nang amai mian ma di bagasan hamu na binege muna sian mula nai moro mian di bagasan hamu na binege muna sian mula nai mian ma nang hamu di bagasan anaki dohot di bagasan amai cara anggo baga na pinalaga nai hita
Mangolo na sa ledeng nai. Akaido husugat Tuhamu, tagatu aka na mga liluhon hamu. Na miando di bagasan hamu pamiayon, naong jinalumuna siyan ibana, dang pola hamu ajaran ni halak, sitong do na diajago ni pamiaw ni saluhut na Tuhamu, dang adong gabustisi. Mian mahamu di bagasan ibana, songon naong ni ajagon Tuhamu, nuaing pe akka anaha, mian mahamu di bagasan ibana, asam maghiras nigo hahita di nakabe patari bana unang tagila hita magadopon ibana di harokonai. Modo di boto hamu tigur ibana boto hamu ma nang tubus yan ibana do nasa na mangulau na tigurani.